Sokeklangso apirthe pen vangbomlo don marli atum yo. Atovar ta me di. Yo. Kekeng kang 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 atovar ta. Nahal don marli atum tovar abang ke. Hala chek. So anglong nangkarlu an abang ke me-iksen. Tame lapen nangpardet atovar so an abang ke me-o-edet don marli atum. Yo, lang-ik tha. Lir sengsang inglong longjong, alir acham bailang me-ong, Dungkelangso anglong, Dungkelangso anglong. Jo, lapuson pini kevang abang alunjir abang kelong don marli atum. Ahirjir abang le dopikpo. Pini pen chenglok nanglitum panani aphan an ahirjir arjulong lasi. Lapuson kelang mesen mesen video nangkelangdun long-ik verji aphan la neli YouTube channel Pedar Deep subscribe nangtitha lapen like, comment lapen share piding titha don marli atum. Channel itum has me kadokave si kardom. Dome thakme. Puson kelang mesen mesen video kelang long verji aphan. La-an halo nelitum kevang-ikdetlo jo arleng-ikpik an. Ha, Dungkelangso pen non nanghir-ikbomlo don marli atum. Dogeng pini kelelote methang achiphong anta nangkele thu-ikpo. To nangte video abang ke non la-an le ilitum tonpon nang. Hi, hello, welcome back to all of you. Hi, hello. And it is the hilly place, and now we are moving down. Lahelo don marli atum, Dungkelangso apirthe iklo, chekso anglong arleng. Karlengso kali jo, don marli atum. Kekpik an, lapen arlengpik an. Seta non abang ke black topping, rangduik. Krong masi asapso bike pen mate la scooty pen ason, car pen ason kijui kelang aphan abang ke mesen lo, kedam kelang mesen lo, seta hala Dungkelangso, Bakong Rongphar arong, Rongphar, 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 Rongphar. Nita, Rongphar ke, wah, heno la, heno la. Seta aphrang pen pamar damlo pute non si tovar abang ke melo, aphrang ke, chiso ili rit ke-en ahut kedam dam atovar chati lang aphrang abang ke halaso abang ke penang kesung kator atu. Ta non abang ke tovar abang mesen lo don marli atum. Halo scenery lang-ik tha jo. Kaselele lapen kachepaduk un atum nempo katiki anglong lang-ik tha. Penang tangka arong si alanglitum non kepon-iklo. Lapu hian lo jo. Lang-ik tha don marli atum, lapu anglong abang. Arphek anglong lapen nempo katiki dun abang lapu nat penang chikiki. Pik, lahelo don marli atum. Dungkelangso chekso anglong arleng-iklo jo, arleng-ikpik an. Sitame la black topping abang ke nami khorlo. Amatsi asapso kijui kevang abang ke, kareng me mate kijui ke ason abang ke aphrang pen pamar dam te non abang ke penang an chelong-iklo. Halo don marli atum. Jo. Arleng arleng le marli atum le nangdun-ik no. Pu abang ke nampi namdur, thengpi thengphrang, alir acham-iklo don marli atum, lir jongjang malang me-ikpik an. Lapu pen non ilitum, Dungkelangso pen nanghir-ikbomlo, labangso, nanghir-ikbom pen ilitum ako puthot non keledam thuji lake haladak kachethangklong, Dukengpi pu adim along anlo don marli atum. Arleng ikpik jo non puta dam nangbomlang don marli atum. Alangtum ibomtha. Puta paklang pon ikpo arleng marleng lema ke jo. Jo, lang iktha don marli atum. Arleng pik an. Lahelo, Dongkiklangso, Chekso anglong. Arleng lo don marli atum.